Mokorwa se kenyorokia otamba yotoka se wadi ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii etigarete etabwati obomenyo kubwatikana na sare nene yabage kunyorekana kubwatikana n'imbure nyinke iyo egenderete kwenekiwa nonya nabanigo mutakano yo aberega kwerera egatiama kongu ayo abereka wetera gati abo kubura kwendagira nabo igo school fees nabono ni garuro kubure ucha sabara igati abo mu MC nabo igo mujumbe akumusira eriyo konyora nonya nendagira senchire moyo konya kwegendereria asubwima bwabo roboti urasubikirano ni otwariganire na Frida Kerbo ama kwa yemburani gagendete kwenekigwa ase chinsemo ime county ya Kisii ni gotokomerana no mutakano wa Evelyn Nyang'au oyogendete gwetera amakongo asatabwati obomenyo maiga yembura kwiyeria enyomba yaye abego ne nyomba natigere tuno mugako yo yarenge gesana kia mabati komiga igora every ya twete mono igoya geteka getuguta gochiari bano nabondo chengo nyakorera iga bantu ba minto gaki tindo chibona sengo chigongo nyagwete mechigo na nyagoseriwa gaki ati none gentongorare romoga kone gakweta gantiga igo gaki ati none getana none suguru ati ga korengana ni amateni go bairera emechando agwetera anene kurigeria abana baye endagera school fees nabo igo obomenyo asekolinde atarakonyeka minto yo iga ase mwakira iga ni fact nabwate obokongo na emechande menge naba minto babere kuruma abakomokonya ekiagera kerto kurigere bune nyombe yera iga emburanja atwe nyinge embura negenderete gotu embura buna ya atwa enyombe ye kangana ande ya mugwerete nyomba kiagera murigereria yeberegete ekagera umungino yo igaga tamakuru igaga kaenda komenya serandi no komenya serandi tabwati enjera abana nabwate batato babere mbale secondary mwabarraga iga mubaroche no ne uniform babegete batingete enjera gete nonya nabo nigo Evelyn aenekia gotigerwa abana batato maigayo mugako yego siria obugima bwaye chingaki atwalire egetiro kyogoikerania amaganyo yenka yaye nonya nabo nigo aeneke buna omwana oye obwikirasi gya kianda taranyora obokonye asekulende airera ogosemelia asamatuko abosio woncherelia obugima bwaye kiara konye ke konyora chisemi akone gasirete 2019 agantigera abane barongo oyo moyo romo kabani gogotara ebaronge yane nchakora class 8 baranyora bokonye bonde bwese na serikali ende stay yankonyire asense mendeni go eamate yaera ogwetuma kwaye Evelyn anene ase ogokora chigasi cha nyomba elioko egendereria korende nigo babolia ogosirwa ase okumwagachira enyomba elioko nyora obomenyo para kwa yagotara nande si ya sekete naye ngole torogoroga linkora gwetana no rote bya bantu ngole gasinsi bicyanga ngole kino musibati womokia nabwata abana baye nano muntu ogwe yakorera ntutu tageteira ne mwaye nerabe muno mukungu na kero montaro mukungu gakionde kwensi yobwato gwanjo okuya aso yokoboko mouko bamwagachire nyomba nerabere mwaye abe muno mukungu atige konya gwetana nanga nechianga gosibini nkiago kore mechi abantu nechikonda abana baye bambi nabo bagocha komokonya bono nigo okoboligwa kwa rule gocha anse onde bwensi oli no moyo obokorwa kumosira asichinga kichobo igo abarai baboligwa anene omo MC nabo igo omubunge gwesoke bene nabo igo gokonya enkeyo oyo gweta mabera gakiankonye kwensi yobwato ogwanjo kuya aso yokoboko mouko tomwagachire nyomba abangina tokosomba amache abagaka bakorete emete onde kwensi yogwate no nebao nonyene merangu nonyenkende tomokonye wajanda you have a program yoko achira abantu chinyomba bali babwate chiyobo nyansi yoereta bwati nonye togo sabonyalo gokomwagachire nyomba moshimiwa monyenye naye nabo kwerwa okonye familia abana bagende school as chibasari moshimiwa janda nkoenana ka abana babare school chibasari rinde nali baranyore amasoma ache kubakonya rinde bakonye mu ibuli omwa Frida Kerubo, Ndizi TV.